Salam. Selamat Natal napadua madita sa Sudena. Sedarion ma pesta paduahon ari hatutubu ni Yesus Kristus. Gok olopolo prohatta makalacon holong ni debata ditikion. Boy nang aka ama dot ina duhuriaon pajojorhon barita haluaon. Atong hupasat hami ma tusuderos nuria selamat ari pesta madihita sa Sudena. Taparade marohatta marsaur do debata itong-itongan ni pestaon tapuji ma debata marita edde nomor 5 ayat sada dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia nat mo palangi do tanoon. Amen. Haleluya. Endo namuma sada ende na ibaru di Jehovah Dehoma Jehovah ale sadok tanoon. Pajojor hamuma itong-tongan ni akka si pelebegu hamulon nai. Yotongani salut bangso halongangan akan nabinahin nai. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadoan akahitiri mahamu mardopod ibana ale isini sadok tanon. Haleluya. Haleluya.
Batang yang mahita, ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Sa pinuji maguarmu na badiay, ala naong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tuha tiuron. Jala ipadom hodo hami naholakyan siakko, kabe sawar musedot ho. Goklas di roa do hami ala nii, say jalo mahamuleton nami roha nami, nang tinopopmu maritahite anakmu. Amin. Gudul maita. Mari kita. Tangyo namuma padit ni debata, iman tersurat Efesus 4 ayat 24. Jala sulukon hamuma jolmanai baru, na tinopa sumantu debata, di bagasan hati goran, dot hapolinon namar hasitongan. Atong rak medogo itu debata, tamangulaw nobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangula na umbar tepadik mi. Amin. Mari dita.
kata poti ma dosatta dedopan di bata tapauduk ma rohatta. Ale tuan de bata pargogo naso hatu dosan para siroha naso murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon rotu joloni habangsa habediomi manopoti jala mangukon dosa nami mace jojot warsaki hami ho marite-hite pikiran dot hata do pambenan nami naroai dangu kaholong hami hosian nasa rohanami dos nasa ate-ate nami do nasa tudinami do nasa gogonami nang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami dibaheni tamado rimasamu jala umammu hami tu hamatean saliling nililing nai alani mapurus mahami nuaing tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasani dosa nami salhubna sayurubi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kalongan ni roham si pangulu hami dot alani guarmu nabadiai ale Tuhan si asi maroham di hami halak nadangolon amin. Bagabangan ni bata taringo tu hasani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehova. Nunga darsaiho au marhitesian akka dosam. Jalungod do Jehova au marhitesian akka hajatomu. Au tutu au sadiri manelesai akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang be hupangutingon akka dosam. Hasangabo madia batana di gijang. Amin. Kudul maita. Pangirama suaramu narap marolopolo mahamu ay nunga marpangulay rohani Jehova mida jolma pardosa nunga dipalua hita. Endehon hamuma di Jehova ende na ibaru sada ay nunga dipabahen ibana akka haholongan nunga ditupahi di siamunay doho tanganna nabadia ibana. Nunga dipabotohon tu Jehova hatuonai, nunga dipapatar ibana hati gorani, diadopan ni akka perbegu. Pesalmen siapulalu ayat 3 sampai 1:4. Nunga diingot ibana asini rohana, dohot hasitonganna, tubagas ni Israel. Nunga diida, luhut ujung ni tanoon, hatuaon ni debatata marsurak-surak maho ale sandok tanoon mangulopon Jehova
pangiar masoaram, marolopolop jala marende mahamu. Pesalmen 98 ayat 5 1 Puji hamu ma Jehovah, marakup arbab, mardongan arbab dohot suara ni ende, marolopolop mahamu di jolo ni Raja Jehovah, mardongan sarune dohot suara ni sangka. Psalmen 98 ayat 7 1 Mardorom malaut rodi isina, portibion rodi pangisinai, martopap-topap ma aka batang aek, rap marolop-olop ma aka dolok. Pesalmen 98 ayat sia. Di jolo ni Jehovah, ainunga ro ibana lao manguhum tanoon, uhum mon nama, portibion, marhite-hite hatigoran, dohot aka bangso marhite-hite hasitongan. Dangsay toktong holom parendan ni tano na targuguti, didiki na rodo sipalua, la paluaon luat akan na hinaliangan ni bangso parabegu. Yesaya sia ayat 1 1-2. Bangso na mardalan di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Bicar don sada panondang di akan na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha nasida di jolo di bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon di namar bagi tabataban. Yesaya sia ayat 3. Ainunga di ponggolhon ho auga na ape tu ibana, dohot batanii abarana, dohot lising-lising nina mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Yesaya sia ayat 4. Ay masok dosogot nasa senjata ni parsenjata, dihaturtar ni totangan, ro di ulos namar sapu mudar gabe si panganon ni api. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sasada poso-poso, dilehondo tuhita sada anak, papetu abarana dosogot harajaon, jala bahenon nama guarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama seliling ni lilingna, raja ni hadameon. Yesaya sia ayat 6. Bahen haga ganda ni harajaon, dohot hadameon na somarujung dihabangso ni si Daud dohot di harajaon nai. Pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran, olat nion ro di saliling ni liringna, hamurahon ni Jehovah Zebaot patupahon songoni. Mari deh. Sai jalo matangi
hatani debata turbuk di pesta Natalon ima tersurat di Titus tolu ayat 4:1-7 tajama marsika surin alai disima tarida habasaron ni debata si paluahita dada alani ulauta hatigoran ubahen na di palua ibana hita tuksian asini rohana do marhite-hite padidion pangulahion tubuh dohot marhite-hite todi parbadia napai baru honi naung nison na itu hita buas marhite Yesus Kristus si palua hita asa gabe tigor hita binahin ni asini rohana jala sitean hanguluan saliling-lilingna mangihuton pakirimoni ima saatna martua doaka na tumangin hatani debata jalan no peoksa amin liturgi patuluan diborngin nasasadai tarbege edeni parangan di surgoi pasangap tuane naung tubuh do si palua di huta Bethlehem Efrata songo binari tahun ni suru-suruan nak takas di tonaun akka panuriangi hian endehon hamu ma sada ende naim baru di Jahoba endehon ma Jahoba ale sandok tanon endehon hamu ma Jahoba puji hamu ma guarna baritawan hamu na hatuana ganupari pajojor hamu ma di tonga-tonga ni angka parbegu hamulianai di tonga-tonga ni salut bangso halongangan angka nabi nahenai Pasal men 96 ayat 4-6 Ainati bulu Jahoba jala tamat situtu pujion nasokal do ibana mengatasi sude akka debata ai aji-aji do sude debata di akka bangso alai anggo Jahoba naung majadi hon akka langit hatongamon dohot hamuliaun di jolona hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadionai Pesalmen 96 ayat 7 sahatu ayat sia hamu ale aka margani aka bangso sailehon hamu ma hamuliaon dohot hagogoon tu Jahoba lehon hamu mah di Jahoba hamuliaon ni goarna buan hamu mah silehon-lehon dungi masuk mahamu tu bagasan aka alamanna marsomba mahamu tu Jahoba marpakean namar hadohoan aka hitir ma maradopon ibana ale isini sandok tanoon Pesalmen 96 ayat 10-11 Bawa-bawa hamu ma di tengah-tengah ni kapar begu Jahoba do raja hotma atong portibion dang tagamon humordit umon nama sogot akka bangso di bagasan hati goran marlas nahara mahamu disi akka langit jala marulok-olok tanoon marhasa-kasak malaut rodi isina Pasalmen 96 ayat 12 saat 10 tolu marolop-olop ma akka ladang rodi nasana disi marolop-olop madisi sude aka hau ditobak di jolo ni Jahoba ai nunga roibana mahuhum tanoon uhumana maliat portibion di bagasat hati goran na aka Mari dihita. Debatata
Bari tahu didolok dirura sude inganan nang tubuh Kristus si paluai. Bari tahu didolok nung ngaro panondang mangebati jolma na diholomonan alani dosa. Lukas 2 ayat 6 sahat pitu. Jadi di sini nasida gok ma arini hangluana ditubuhon ma anak boha bajuna dibohors ma dipeakon ma tu bagasan pangagatan alaso adong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 1 sia. Jadi adong mah marborngin di ladang. Nah di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situ tuma. Lukas 2 ayat 10 sampai 11. Alai didok suruh-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuat tuhamu. Persauliani sandok bangsoi. Ai nungatu budo hamu sabornginon. Di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12 dohot 10 tolu. Onma partinandaan di habu poso-poso do dapoton muna na pinorhos peak di panggagatan. Jala topu maadong dongan ni suruh-suruani torop aka parangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata mandok. Lukas 2 ayat 14 sahat 15. Hasangapon madi debata di gijang dame badi tanoon di akka jolma halomoani. Jaladina lahoi akka suruh-suruani sianasida. Dopak gijang masih pandohan ma akka parmahani. Beta mahita tu Betlehem. Taida mana masaon napina botohon ni Tuhani tuhita. Liturgi ragam bahasa. Hadu tubuh ni Yesus Kristus ukap tu portion tu sude jolma hum marga sumar dia ibar. Di papatar doy di barita masa hadu tubuh satu barita tu akka parmahan di porlak di kesederhanaan satu akka nasiap purba. Rak marpungu mardida Yesus na tubui. Alani tabege mabarita haluaon tara surat Yohanes 3 ayat 10 na mewakili aka marga nadong di huriaon. Yohanes 3 ayat 10. Ay songonondo holong ni rohani debata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng di ibana. Bahasa Simalungun. Ay songonondo holong ni uhur ni naibata bani duniaon, pala do anak ni nasada-sadai ni berehon, ase ulang mago ganup na porsaya hubani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni bani. Bahasa karo, sebab bagi pengkelingi di bata dunia anda, maka ibrekan na anak nasi tonggal, gelah olah benne ise pesitok ibasia, tapi dat kegeluhan sira salalap. Bahasa Jawa, Yohanes 3 ayat 16. Awetne Gusti Allah anggane ngasihi marang jagat liku ganti masyarakat kang putra ontang anting
supaya aben wong kang percaya marang panjenengane aja ganti nemu kerusakan nanging ngeduwena urip lenggang. Bahasa pak dairi ai bagengo kelengate di bata midah dunia en diberikan ngo anak-anak sarasadai asa unang mago genep si percaya baik anak idi tapi asa kengguluhan siaman sumendah bana. Amin. Dohot mahita makamulatehon hatutubuni si paluai narade ibana makilala namasa tudirita dohot mangasihita jongjong mahita makamulateon holong ni rohanai hu manggali lilin asa tung takas sondang nai manundangi ngulutta asa mangolu di bagasan ngolu nai baru songon na pilangido ni dewata perwakilan na ling Roma tujolo. Laho mahamu baritahu kamu ma Yesus do panodang ni portibion. Hulum namang huton ibana. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and narrow pining, till He appeared and His whole world is worth. A thrill of hope, the very world rejoices, for yonder's break a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear
ede mahita sonang ni borngin nai. Tahadidako maha porseo tai songona hidako diongata sa porsao sa dok portibion ra mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama paragogo na suatu dosan nat mo panglangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman itu buhon ni si Maria nagagabesiat ton di perbadia andorang suabuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman na silatus na may tarpadal do ibana di hau pinarsidang na tuat banotoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluon na manaik surgo lahundu lusyamu di bata Jehovah amanai pargowo naso hatu dosani di sima mana pamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate
au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akka nabadia, do tiasani dosa, do diatai namando, mulak bangul sugut daging ni halak nang mate, do dianguluan na sora sudah. Amin. Kor ama.
Mangulu bagasan Tuhan Dunga Tuhan kalua ima Yesus Tuhan Manudangi portiyo Ros ima manudangi Manudota Asai baru mari Sangat sedebata Duduknya Kami ditolong Kacongkan Roma 10 ayat 10. Asa siang atuangi honi siang haba di Kristus. Sada Yohanes 4 ayat sada Hamu angka habawangan unang maganton di hapi hari unjuni hamu manang masian bata katabi ainu ngabon hakon panurirang dapat pertibion sianon matan hamu ton di bata kanuton di mahatupaton Yesus Kristus nang roh di babasan ima sian bata Sada Yohanes 4 ayat siang. Sianodo gabe patar kolorong di debatana puhita. Sian daun sinunai anak nana sasadai ku portibion. Asa mau kita marhite-hite igana. Kolose sada ayat 12. Madok maulia pemahamu di amai. Nang patauhan aku majalo tahap na di bagasan hati orang ini sitean di angka na badiai. Kolose sada ayat 10 saat 14. Ainunga di roh kita sangkan kuman kahulunguni jala di pusat kita di bagasan harajawan di anak kahulungan di anak di bagasan ibana doa dong di hita haluauni ima hasesan di kadosa. Titus 2 ayat 11 dan 12. Ainu barida asini roh di batang di bahen alongan ni saluhur jolma diajari dohita asal suadahon rohani roh di angka isap-isap asal pagangehon atau mamon atigoran doh hadaulatan tangan di hasianganon. Titus 2 ayat 10 Laos diajari dohita pai mai lawan hatuau lantar hiwani dohot hapapatat di hasangambun di batan nagai dohot Kristus Yesus si paluai ai di lehon na humong kopita asa di kodu simasian nasa hazako asa umusonna di na bangso naung ibana na pemasan na olo makapadoton angka ulau nilanggan. Lukas 2 ayat Rusia saat ayat 20. Pangguan maing hari raja kosong di bagasan dami songon dari dupli. Ainunga di idamatan halua rasian suri na pinaradep di curi di bangsa sudin. Bain pada dasar dan di akan armiku bain hasanakon di Israel bangsa. Pangukapun 2 ayat 11 Unang hajar angka pasuhun na naik dabuan disimulis madiba sian hamu tubangan surungan asa tarujung gabe tarsusak nu 10 hari laling saya jumah rasa mate bungi lehona kumatuka tuho tupan halawani ditugihon ma pinggol mana ditun di tu akahuria dang mahu ni bagi di hamatean 2 hari.
Panguk kapot 2 ayat 20 saha di 21. Alayot tu pakurang ini aku di pasopolo baru di Isabel nama dok panurirang jadi dia cari dulu dok akak pasokku asa marmainan nasi dan jalan barat dan nabi lihun berbegu nunggah upagajang nian harina asa nalon naroha mulai danguli bana pubaurwana tumadikon permainan ini. Lima korlansia dunia lo mengenali SPH.
dan dia Yesus Natal Ina dari Kamis Desember 2024 Sabtu Batak baru festival Yesus do perayaan Natal ama Ina kor gabungan ama dan Ina.
Marete masih sama nomor 57 ya saya buka buku yang segala Mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu Nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sude amanginang. Mauliate madi Tuhata boy hita marpungu di pesta paduahon hari Natal sadarion. Hata ni Tuhata laho mamakulingi hita
di bagasan odolan nunga di pabotoho Jahoba haluaon tuhita ima natar surat sian pesalmen sia pulualu di ayat sada sahat ro di ayat sia hujahama di tonga-tongata edehon hamuma di Jahoba ede nai baru sada ai nunga di pabahin ibana akka halongangan nunga ditupahi siamun nai doh tanganna nabadiai ibana nunga di pabotoho Jahoba hatuaon nai nunga di papatar ibana hati goran nai dia dopan ni akka parbegu nunga diingot ibana asini rohana doho asitonganna tubagas ni Israel nunga di ida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata marsurak-surak maho ale sadok tanoon mangulupon Jahoba pangiar masoaram marulupulup jala maredde mahamu puji hamu ma Jahoba marakup arbab mardongan arbab doho suara ni ede marulupulup mahamu di jolo ni Raja Jahoba mardongan sarune dohot suara ni sakka mardoromma laut rodi isina portibion rodi pangisinai martopak-topak ma akka batangaek rap marulupulup ma akka doluk di jolo ni Jahoba ai nungaro ibana laho manguhum tanoon humon nama portibion marhite-hite hati goran dohot akka bangso marhite-hite hasitongan olat ni ido sahatna huria nahina kolongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus huria na marlas ni roha taridado las ni rohata kamanginang nang peso apala sudi hita bui ro ruas ni huriata di bagasan pesta na padua honon alai sian semangat paridio tanaking tung takasdo tarida ate akamanginang asing sian ede na somal rap hita manang ede huria adong donaking aka ede na patu begihon ya sian horong ni ama songoni muse sian horong ni aka nama tobang senior baru muse ede sian aka parupuan jala adong mamuse los nasida nagabe tuan rumah ni ulau tahun gabungan ni ama do ina jala pitor martopap do hita nakingan sialani ede puji-pujiani berarti las doro hatta ya molo adong nakki jojo di son asa marsurak-surak martopak-topap marulup-ulup nunga tarida be sian akka ede tanaking songonido respon tu sudi akka edetai amang inang tahalasoddo molo adong totong pesta paduahon di huriata HKBP di masa Natal daksai sudi huria patupahon pesta paduahon alai ima patuduhon adong hatadian ni huriata makalasson anugerah Tuhan, kasih karunia-Nya melampaui aka dongan na asing di pakalasson pabahenan ni debata. Nang pe hari kerja di deba dongata di bagasa sadarion alai boido disagi nasida partikian gogo jalabui bersama-sama di tongani huria. Di pesta padua honon
di jodoh kita akka amang asa takas patuduhon, songo dia do sikapta, songo dia do pajak kota, di tuhatta narotu portibion. Manang pabahenan ni debata, na mangalehon haluaon na mangalehon asiniroha tu kita. Molo natuari takas dido asa marsoba kita, marsoba tu Yesus Kristus jaladang ngadong na asing siani alaw na yang dipatuduho matu kita pabuha nunga di pabotohon Jehovah haluaon tu kita. Tuhan telah menyatakan keselamatan bagi kita. Dan bagi kita itu yang dinyatakan keselamatan bukan hanya untuk orang yang berkumpul saat ini di gedung gereja, bukan hanya kepada orang-orang yang sudah percaya kepadanya, tapi juga masih terbuka kepada orang-orang lain, bahkan dikatakan untuk seluruh dunia tusadok portibion. Sialanido akka amang inang noeng tasigati ma tatakasima ahado nanaing jauhonon ni jamito tuhita sa luhutna. Naparjolo akka amang inang asa naing matarida disudi halujauta namar pesta Natal. Luja duhita teh alana mulai Desember mulai adong akka perayaan Natal, setidaknya pangaradion tu perayaan Natal. Adong do Natal sekolah minggu, remaja, adong sedo Natal kantor, Natal mi persabutaon pison, do akana sabuta siang, mona nasubit di batu pakaka. Waduh, luja pasti luja. Alai luja merlas naroha lihat ya. Alai luja hut adong hut turun. Luja adong angka perselisihan. Luja adong angka hama ikut naik wasa disulani daksauti akka amang inang daksauti yakka ulaon hasadaon masuni patupa sada pesta perayaan saya perayaan ini masa akka alanya adung diwa alani tongan adung diwa ala kurang pas salah nong dia kemudian enak semua masih ada ke semua inal woi gawe adung musim asas ya kota warna lalu jauh ni dangar malas lalu jauh ni saya sudah dia tidak ada mas kolso taksi tong na pesta alani do angka manginang malo di pesta pagkaholong may disudut kita ikon naik masa rupa saurut sian hatata manang panpakata songonima di kenyataan di kita sigan unang semua Raja Herodes di Nabi Tona adong roh Yesus yon daksa untuk setana mohot papakenan ahamat hetay bukan ni Raja Herodes sama inam taring Yesus nom tui melujuk kamu pemuda asal tahu masuk itu tempat keluarga alayang yang sederhana akan molo cepat kamu bahwa kamu asa hubung tina ayo ibadah redep
kamu pamati nasa bawa nama umur 2 tahun. Mulu merasi lupan tu kenyataan. Kata nama rukun bersatu bersama, kata nama rukun bersama bersatu, kata nama rukun bersama damai, kata nama rukun bersama sangat dibantu. Alai kenyataan sedang kemari merana suharmusi daksit dong na meras roka mana besti mueng di pabotoh do marhati hike kon Papua di Batarado Raja Jalan Pangun Situ di Bagasan Kaki Orang Operasi Tongan Bui taberengi di ayat onom do ayat sia Padbahan Salman ala di Batarado Raja Ibana Pangun di Bagasan Kaki Orang Operasi Tongan Patuon ibana may ang inang siyan fakta bukti namasa ala panidangyan ni parpesan meni panidangyan nasiyan kenyataan may pagwadibuan di batado kadbaon tu pangsona nasa dinay jaja ang pangsona asing nasida alay juk paktikina di Padua di Pamonang di Batara Masida iman siang penjajahan Pamonang Pabuangan Lembaga Ido dasar di Pandokan di perpesanan keamanan Papua di Pabotohon di Batado Asingkan di Pabotohon di Batado Nabi lahir naik bangsa jala imam na direspons sedemikian rupa gabe hidok perpesan ini asa marinde nai baru nyanyikanlah nyanyian yang baru ajuk tatari di soal nyanyian baru dak soal ide na baru berubah ini hai pakka tidak kono bui dui berupa kabar sedemikian rupa bui dui marmati ini ya diungkapkan bahkan mungkin endenoknya seperti ini alai di bagasan kana sikapnya ada sesuatu yang baru semangat yang baru pangiti konon nama situtu tadi angka amang inang mertopak kita nak ingat nilas nasabata ya haleluya namun berpikir dangkin ini baru bagi dia teh dia maksimal rai begitu ya berarti bui idi aduh itu teh iya salah bisa diri pengen di umur hampir 20 tahun salah ya hati-hati di sudi madu alai pangit di konon dengan semangat yang baru pada jauh tak kasih di bantah gabe di dong musik haleluya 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 paduhan haleluya biasa tapi karena ada sesuatu semangat di sono nama mengucapkan maka mengatakan jadi terkeluar dari ide lebar ido lastar harta maka ide nasib penadin dengan sikap dengan semangat nomor 1 siar itu adalah nyanyian tabudu kata-kata tamat nyanyian menang anak Tuhan bersyukur ya kata-kata tamat mau lihat kata Indonesia terima kasih bersyukur ya aleta simak dengan baik terima kasih syukur mau
lihat mana makna yang lebih dalam. Terima kasih ya Tuhan satu ya diskusi semono. Terima kasih. Artinya terima kasih dari siapa kita menerima kasih? Ya terima kasih. Asyik kita kita terima kasih. Kalau ada terima kasih Tuhan. Berarti si dia saya terima kasih Tuhan. Si dia Tuhan macam kasih. Terima diskusi itu. Artinya ungkapan terima kasih ya hidup diskusi apa maknanya. Alai hata matatai mauliyati ma itu padohan sudah. Kalau adong kandungan dan biasa bersal kandungan pantapan di selatan ya somal adong media sudah di mana mereka. Jadi hata ma itu adalah telah uli sendiri sama foto teh uli bagus indah dan gagah ate itu adalah berarti mauliati nading gandiro karena sudah gandiro gabi adong masa dan delapan sedemikian Ramadan. Jadi hatta mauliati sesuatu nak anak ina ikut dari dari si malolo ada binar ada cahaya dang songon seram paduhan dade nak seram manusia. Jadi padohan nyanyikanlah nyanyian baru ini ungkapan ya sebagai sikap menerima apa yang sudah kita betul rasakan itu sesuatu yang indah lalu kita buang lalu kita nyatakan sedemikian rupa menjadi suatu nyanyian yang baru. Amang inang nuaing bereng keras dikatuhut watai dai hasau dutun di pamaheran nai hasau dutun di panduhan nai hasau dutun di warna pe tu pamaheran nasa mauliatina di guar ni Tuhan tuntak kasku tadi giat ya amang inang bahwa Tuhan tai si permonang zebat ya sungguh merasi roho laus hidup di batu angguna di portibio jujur dok kamanginang meralo warna tu pangalahon udah kamanginang adung dong namar guar maaf dong kamangdang daun kamangdang kita sisa berwarna mulai pangarita diong sebab orang muruh ya manang si monang warna baik jala jahat ada berita semua nak kamang ini ada satu angkutan umum bis perusahaan ya dulu bernama Sumber Kencono Sian Jawa Timur. Sesungguhnya harapan dengan Kencono itu ya mengharapkan sebagai sumber dari harta maka sinama pasti. Alai di 2011 yuk pemerintah bahwa angkutan ini harus mengurangi pada 40%. Alanya ala jujur kecelakaan, ala jujur membuat marah. Akhirnya diubah warni Sumber Kencono gabe Sumber Selamat. Alai kalau setahun berjalan, ala tetap dalam angka kecelakaan. Walaupun sebenarnya nggak dibayar kasih sing, molo adong driver na uban jalan langsung diinspeksi. Molo adong kendaraan tanpa ya memakai GPS ya
akan juga dibuka SMS Center untuk tempat mula aduk anak baru, tetapi tetap juga terjadi angka kecelakaan. Pola sertawa ujungnya dibentuk manusia dan berusaha mendampingi perusahaan ima sumber air dengan harapan bermakna selamat, sejahtera dan jauh dari usia. Jala ima nomor dalam sian beri lain ya goar nadi tibio goar nabi nabi dicoba jujuk do dang sarupa dohot harapan dohot lapatan ni pakabani alai akamang inang leng di patugu mak kita marhiti harun di Tuhan nasa warna di ape nasa warna di pakai Tuhan ai Yesus Yesua sarupa solusi Joshua nama buan manusia Israel sahat di Kanaan ya penyelamat setong penyelamat Tuhan baik Yesus ya anak di bata ibana didok anak dijol menang raja setong holani purtibiom memakani taringat tu anak raja tibi mengatusi kalau khususnya Israel ini adalah raja politis, raja yang akan membebaskan secara faktual siap penjajaran Romawi. Itu dipilih nasi salah pemahaman ada yang konsep ini kata raja adalah raja di kerajaan lain dakulan di tinggi portibion alai sahat para siroha maka berkingan tikos to para siroha ay dilehro halua to perkusa nasopatan benian melua alani hadu saud alai asin kanai balua siam ido amang inang nanai si jakronota ido nanai si kalasota molo didok tema nini Natal tahun na pinatuman ni ama ina asa buit ta awdo ingkan tajak mahal na pinatuman ni Jacob kita di bagasan rasak ni roka do pakrimi jalan dengan persaudaraan asa sangat dibantu hidup naik si hidup naik si hangga di tengah-tengah ini ibana dapat kawan saur dapat rohan di depan roh kenyataan fakta na nimdahon jala tabering manusia yang dakolan untuk kita alai orang tu lihat dibion tusan jadi-jadian orang tiga bi arung tu mamam inang tanggung jawab ta tu na kumaliak kita be asa nasidabite dohot taruli di nasna mulia tema nak penakin tiga bahasa kahe na tapatuhon nomor liturgi alai setidaknya tapatuhon pabuan marhite-hite tu saddo bangsudo pasakatan ni dan kauni naking mata tuba mata simadumur mata karo mata jawa bungi pak dairi siapa nami baru sesetong nak ada berak ate ala kita mata marmida suku yang lain di lihat kereta bereng menuju musik idorana na patulunag dali kita na adong di sunway susu na adong di Korea jalahyado kita makberek sa Korea ni dengan tempat ala adong beberapa susu di Korea
gabi adong di bendesinya sekali sesuatu di kuliah bernuansa A ibadah, bernuansa suku B, bernuansa suku C. Asa terida bahwa ada beberapa suku bangsa di tengah-tengah ini bersama kasih. Alai cara we amang inang cara lahu batu itu sudi bangsa hidup daputan kedua untuk kami. Alai bidang siani akan menginang terus sikap hadus sikap atas suku bangsa. Buhaduk apa hendak atas suku bangsa. Itu dang mengartikan kita. Olah dina bui batu kota asa bui kita dari orang ini dan wanita. Sehingga pernah di angka amak inang Papua rodo ibana manang debata nama buat uhum hati orang bahwa masih tongan hatai asa unang taanggap mulo adong angka zahato bertibio adone pasuk debata adong ya ada tindak tenaza lain sudindan posro kama nomor beda di pertikian nomor beda di cara dipakai laku menang yang berjalan mengadu angka dan cukup dilakukan daksa pacara alaina pasti tuhatai ibana do panguhum jala buan hati orang dohot kasih cara dang bui dapat kita dang bui tasura dang bui talani taluas di batasan diri na baik patu tu masing-masing nak yang muaing namang inang naman mas marukan kita di pesta bayu nyulah kama nunga di pamuko jabuha haluaon tajak sama haluaon ni duot tinggan sauduk manak kita pe di pengakuan nang mahenang nasi dan lari. Amin. Mau lihat yang di bawah kali ini pertama kami napeng kami menghidap ke perayaan Natal kami Papua kodo halga jala di lewat kodo itu kami asimah kurang buhi makami dulu halga jala perkukui makami mendapat satongan di patuguma nang di persoalan kami diuriam kami memang perapatan asas tongal itu pajak konon kami di kalu asirohan saat tanggal kami di Udario nang di istirahat malam kami bibian komal itu amaliu gugu ramoti kami asirohan pasupah suma angka panitia kami naung kan jauh satu na pangaradio merdalam pesta pada asiro leo dinasi pasok semangat ketong rak ketong melihat mari di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari dimalita siap kita lasak maham lasak sangat
kuasa saat kami masih ada di negeri kami pilihan kami. Saya jalur kami khusus pasumai jalan asal siap kami pilihan di Pulau Karajau di teman-teman di Kuriam kai kami asal kami asal berpikir kami berpikir marhati Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Unak kami tinggi di pangjunan Padua mahami siang di pasu-pasu jalan kami Tuhan di Batam. Bisa dapat Tuhan di Batam hina kita jalan kasih kami. Di dopak Tuhan di Batam hina jalan di pasar pada Medan itu tim. Selamat Natal madihita sudi amang inang. Hudul majuhita ala adong dope namangihut acarata pinasaha matu panitia menguduti ulauta. Sama ginang sonori tabegema kata sambutan sian ketua panitia calon situa Arta Dame Tapu Bolon udah kami matiki Horas. Shalom semuanya. Selamat datang
saudara-saudari yang terkasih dalam Yesus Kristus, izinkan saya menyampaikan kata sambutan dalam bahasa Indonesia. Puji syukur kepada Tuhan, kita masih bisa merasakan kasih dan penuh sukacita menyambut kelahiran Juru Selamat dalam Natal Gabungan Ama Ina AKBP Mampang Perapatan tahun 2024. Yang saya hormati Amang Pandita Robert Pandiangan, Inang Pandita Suryani Sihite, para lado, dan para amang dan inang yang sudah hadir di sini untuk bersama-sama merayakan Natal Gabungan Ama Ina tahun 2024 ini. Adapun tema Natal tahun ini diambil dari Kitab Psalmen 98 ayat 1 sampai 9 yang berbunyi, Nunga di papotohon Jehovah haluan tuhita. Semoga kasih Natal selalu melingkupi kehidupan dalam keluarga, pekerjaan, dan dimanapun kita berada. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh panitia Natal yang telah bekerja keras untuk mempersiapkan acara malam ini, dan juga semua amang dan inang, baik bantuan dan dukungan yang telah diberikan untuk mewujudkan acara malam ini. Kami menyadari panitia tidak ada gading yang tidak retak. Apabila dalam persiapan perayaan ini ada perbuatan, sikap, dan perkataan kami yang kurang berkenan, atas nama panitia kami memohon maaf sebesar-besarnya. Akhir kata, dengan hati yang penuh sukacita, kami mengucapkan selamat Natal tahun 2024 dan selamat menyambut tahun baru tahun 2025. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Aku nitip tasku ya. Enggak, di sini berlian dolar. Tes. Tes. Sudah. Cek, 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 cek. Cek, cek. Cek, oke.
Selamat Natal, Ama Ina. Terima kasih atas kehadirannya semua. Kita akan bersuka cita bersama. Inilah dia acara yang kita nanti-nantikan. Menurut informasi sudah latihan selama 3 bulan. Ya. Jadi cek 1 2 ya. Bagaimana, bersuka cita kah? Enak ya Natal 26 ya. Seru ya. Terima kasih Ina yang udah gabung bikin kor gabungan. Bagaimana tadi great haleluyanya? Yang jawab jangan yang ikut nyanyi lah. Bagaimana tadi kor lansia? Sekali lagi kita nilai dari tepuk tangan ya. Kor ama. Nah, biasa aja. Kor lansia. Kor Ina SPH. Dengan ini saya minta tolong ya, sekali lagi saya sebutkan. Kor ama. Nah, biasa aja. Ya, sambil menunggu persiapan ya. Sambil nunggu persiapannya. Tolong kasih kode kalau udah siap ya. Kalau kor gabungan tadi gimana? Aduh, udah latihan 6 bulan kok lemes sih. Kor gabungan. Ayo, luar biasa. Sabar ya, karena ini acaranya luar biasa, jadi kita mesti sabar nunggu. Persiapannya luar biasa. Setelah acara ini nanti dipersiapkan juga untuk hidangan makan malam ala kadarnya, ada nanti ada ya panitia. Mana panitia? Ada makan malam kah? Ada ya di GSG. Oke, mari kita saksikan fragmen dari kategorial Ina Hana. Tepuk tangan.
Berbahagia. Kehidupan yang indah, harmonis, dan damai, kemudian rusak oleh karena dosa. Manusia ingin menjadi sama seperti Tuhan. Manusia melawan Tuhan dan tidak menaati perintahnya. Hawa berjalan-jalan dalam taman itu seorang diri. Ia takjub dan kagum dengan keindahan taman itu. Betapa hebatnya Tuhan menciptakan semuanya. Lalu Hawa pun tiba pada pohon itu. Hawa mendengar bujuk rayu ular. Ular mengatakan bahwa Hawa tidak akan mati ketika memakan buah itu. Hawa mulai terbujuk. Hawa melihat buah itu sangat ranum dan pasti enak. Enak kalau dimakan. Lalu ia mengambil buah itu. Ia memakan buah itu dan kemudian pulang. Ia memberikan juga kepada Adam suaminya. Itulah kejatuhan manusia ke dalam dosa. Manusia telah jatuh ke dalam dosa dan hubungan antara manusia dengan Allah menjadi terputus. Tetapi Allah sangat mengasihi manusia. Dari Hawa yang tergoda, Allah kemudian memilih seorang perempuan, yaitu Maria. Malaikat Gabriel datang menjumpai Maria, membawa kabar bahwa Maria adalah wanita yang terpilih untuk mengandung dari Roh Kudus dan melahirkan Yesus Sang Juru Selamat. Maria mendengar dan menerima perkataan malaikat. Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku seperti yang kau kehendaki. Demikianlah Maria telah dipakai sebagai alat keselamatan bagi segala bangsa, karena dari rahimnya telah lahir seorang juru selamat. Lalu bagaimanakah dengan perempuan-perempuan masa kini? Ikan teri Eda. Eda. Dihamu de kerebesok. Do dali mana do pubuan. Se pasar Senen. Do Bang Batak. Asal nang palalojo hamu nanti pasar Senen belajar. Si ano mate, titip pamu ate, Eda. Akhirnya baru inang. Apa bang buat Senen? Karena Senen.
Natal telah tiba. Kenapa saya sedih sekali? Semua orang merayakan Natal, tapi kenapa justru saya menderita? Bagaimana saya mau bersuka cita? Uang pun tidak punya. Hasil dagangan saya pun banyak tidak laku. Saya harus bagaimana? Tuhan, tolong saya. Bagaimana saya bisa merayakan Natal ini? Bagaimana saya bisa bergembira? Suami pun telah meninggal. Entah bagaimana saya dengan anak saya. Dan apa besok mau kami makan? Dan apa besok untuk sekolah anak saya? Oh Tuhan, tolong Tuhan Yesus, tunjukkanlah Tuhan jalan rezeki kepada kami. Pusing, saya pusing. Bagaimana tidak pusing? Dinasehatin tidak mau dengar. Dari kecil hingga besar kita sekolahkan. Kita kuliahkan sehingga kerja. Tapi tidak bisa kita nasehatin. Bagaimana saya tidak pusing begini? Tidak ada damai Natal lagi dalam hatiku ini. Taruh aja di kursi, tasku juga di situ. Ibu, jangan ribut di sini. Kalau ibu mau beribut, pergi ke tempat sana, jangan di sini. Ini bukan tempatmu. Kamu punya masalah, Bu. Saya juga punya masalah. Ya. Jangan bawa ini persoalan ini. Duduk ke sana. Waduh, ini anak sudah di mana lagi kah? Sibuk kerja kah atau sibuk ngapain? Dari tadi ditelepon, selalu di luar jangkauan. Terima sekali. Dalam segitulah gamanya udah. Ini udah mau Natal, makanya saya telepon. Karena kamu sibuk terus. Nanti pulang-pulang kau marah karena tidak masak. Tunggu saja ya, saya akan lacak kamu. Apakah sibuk benar, sibuk dengan hal yang baik. Saya tidak peduli apakah ini Natal, tidak ada damai sejahtera. Karena setiap tahun begini terus.
Tapi saya tidak pernah merasa bahagia karena saya selalu teringat kepergian suami saya. Sedih tak terkatakan. Sendirian berjuang, padahal dulu Amang yang berjanji kita sehidup semati. Tapi Amang yang pergi duluan. Ah, tahe. Masuk, bukan. Roda. Itu udah datang. Di dorongan aja. Ini kemarin badai kok sore ya, ini kemarin sore. Oh, lebih sedih nih. Kapan lagi saya bisa sembuh dari penyakit saya ini? Saya tidak bebas kemana-mana karena lemah. Mana mungkin saya bisa bahagia di hari Natal ini? Saya lemah, tidak bisa kemana-mana. Natal telah tiba. Tetapi seringkali kecemasan hidup, kemarahan, kesedihan, kejengkelan dan sakit hati membuat kita tidak mengalami sukacita Natal. Natal kita rayakan setiap tahun, sementara masalah selalu datang silih berganti tak menentu waktu. Apakah suasana Natal yang meriah dapat mengubah suasana hati yang resah dan gelisah? Selamat malam ibu-ibu. Selamat malam. Ini hari adalah ibadah Natal. Kenapa ibu-ibu belum siap? Saya tidak bisa pergi, saya tidak bisa mengalami damai Natal karena saya harus cari uang untuk bisa hidup. Saya juga tidak bisa pergi. Saya juga banyak masalah mengenai anak-anak saya. Saya juga tidak pergi karena anak-anak saya sibuk kerja. Tidak ada waktu untuk keluarga. Saya juga tidak mau pergi karena saya masih mau menangisi suami saya. Saya sakit, tidak bebas kemana-mana. Ibu-ibu, Kristus sudah lahir bagi kita semua. Biarkan Kristus lahir di hati kita. Natal itu ada di sini. Bukan soal baju baru atau kue enak,
tapi hati yang mengucap syukur. Walaupun hidup ini berat, walaupun ini banyak masalah, walaupun pergumulan silih berganti, walaupun beban berat. Walaupun sakit, tetap merayakan Natal. Selamat Natal Bapak Ibu. Para perempuan adalah seperti Maria.
Tepuk tangan sekali lagi Ina Hana. Tahun depan harus ikut Papa Hana.